Trüf, toprağın altından çıkarılan en değerli mantarlardan biridir. Sanıldığı gibi sotelenip közlenmez. Baharat gibi rendelenerek kullanılır. Kilogram değeri 200 liradan başlasa da 200 tür içerisinden 6 tanesi değerlidir. En değerlileri ise beyaz trüftür. Trüf ticaretinde sınıf çok önemlidir. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf olarak ayrılır. Kokusu, aroması, gramı değeri belirler. Eskiden trüf aramak için domuz kullanılsa da yerini artık eğitilmiş köpeklere bıraktı. Genellikle meşe ormanlarında aransa da fındık ağaçları ile de mikorizal yaşar. Şöyle düşünelim, bir mantar düşünün, pişirmeden bile efsaneleşebiliyor.